Eva maiki ha'ano Ha'ano siki whakalahi ki he lotu moe ako Eva maiki ha'ano Eva maiki ha'ano Ki kauhala utamo kauhala lalo Eva mai Eva mai Eva mai Eva mai Eva mai ki loto ha'ano Tulo mai papai pau tapu mana ia Nananganai ki ae whanga o alei pata Kisa awhale mei hake anga o kauhala o tahi koi taulanga Na moa oe o mo atuna Kise isa ae lana kali o mala e lahi Kauhala lalo ae mohe o fo o e tamahai Deha mea toke moe mana o ha'ano ai to o ngā pone ui sino I e o whalato Tulo mai papai whao tapu mana ia Ngana hiki ai whanga o alei pata Isa a whale mei hake Korai hoi mukainga. Tau taitai lere I taimeni ai toko taha o tau hene ai whiwhini. Mukata ki o mea ke tau taitai lere a Boaz Tuipulotu Ametisi Kailahi Junior. Pe whoki ki a he pisipa Kailahi. Pe moongo mātua, pe whoki ki a ongo whae hoki. DJ, we, kadaki, nā ngalo mo whahu. Tau tari tari le I kātou ki tātou I he whiawhikoni. Hoi mo kainga mo ki pasimasi mai. Whakatapu ki e awhio tai ha mai I he tau loto ngā. Whakatapu ki e whanau mo I whangamokapuna hou eiki. Whakatapu ki e whai whikau ni a ana I kātoanga o e whiawhini.
whaiwhikau se whesi tau whawunga mo haa whaiwhikau. Whakatapu ki he whahu. Ka pē whoki ki he whamiri ono kotoa. Isa ta whakatapu. Make he mae tangata au tau i he ni he whiawhini. Boaz Tuipulotu Ametisi Kailahi Junior. Pea tēnā whakatapu ki a sola mua wurangi o tau kau whakataha. I hono kātua ngai. Ai tau taha o Boasi e whiawhikoini. A tā mua ke tau kamata e tau pola kanama ki e whiawhini. Ki mua ea ko tuka whakawhitai mua whakamalo ki o tua maf. Kui kone tauhi mo ne ofa. O tau au si ai aho whakakoloa koini. Tei tai lere ki mutolo i ki mo kainga. E ongo whamiri e whiawhikoini. Ke tau kātua ngai ai ofa e o tua au whai ki he tamai o e ki koini. He kaitu te ko tuku te taimini. E tau kamata e tau polo karama konga uruaki. Ai e pāsi re vaia ki he whaiwhikau se vesi tau whawunga. Kene lotui ai peftei a Boaz Tuipulotu Kailahi. Ngaro. Whakageki. Tā puke moe a whia e o tua i tau lotonga. Tā puke whanau moe whamako puna ho wiki. Tā puke e kautanarai ki whaipikau. O mau kau whataha e a honi. Tā puke tangata mo ona e a honi. O tau kātoa i a honi. I whai e tau o tu whapita. I he au sia. E Boaz Tuipulotu Ametisi Kailahi Junior. Ahono tau ta. Tukenge kamata e tau i pora karama e hoko koen. Kau pui whahoka te pe tau ki pora karama. Kamata ki pe spirade tau hiri. Lawa tamu lahi bes. Ozi pe lawa te pe moe fola e holi. Ka te whai atua ki tokoni lau pe. Ozi koe a te au whai atu halot. Te whai atau himi hono ua. Te hoko atu hana kāpua ki wha elone. O e tamai o eit koe. Te hoko atu pe te tau keresi. O himi te rau he wai, o katako mea te laro. O nono nge au mā he wai himi. Ono noa he wā. O kukume e ke whanau maana. O tāu ke nau tōru ke whai halakanga. Pe tōre ta he au mōhi moa. Ai koloa tāna kato. Ai eiki si hoba. O kukume eiki e whanau maana. O kutau ke nananga ke whai halaka. Yeah.
Semisi, kere rei pe ai loto te juri, ke to ene tohe ahono Moimoi, ai kuloa kano kato, ai Ametisi hova. Kata ke o hiwa mai he vesi whakausi. Ka ke hange koe urua ki poha. E ne tōpe ma ana e mea kotoa. Ke tōpe ne tori i a Moimoi. Ai koloa kano kato. Ai Ametisi hova. Koe le sono e hon. O onu. Ke tau whakatari atu. Ai hoko sia e Boaz Tuipulotu Ametisi Kailahi, Junior. Hono tau taha. Aki tea e sāme o e ākoe. Sāme walmofuru mahi wā. Aia, e ko matalau bebe mo ono olua ki hono ni mā. Sāme waluhi wā. Olua ki hono ni mā. Koe sāme hiwa ako a etani. Koe hāsawa. Ai au pēno whakarea. Te uhiwa aki o tai ngata, ai wahi ofa a eikin. Ko hoku mutoni e whaka elok he tau tangata, mo e tau tangata, e ne whai moni. E neo pehe, e hangere halanga whana tai ngata ai ofa. E hangere koha mea tō e alangi ho tauhirea. Wo fai kobina nite moina ko fili. Wo ufuakawa kia te vita ko e kutama yo eki. Te kodo mau ho hako dai ngata. Pere ufau ho talo nite lau tau tawat. Pea whakamaloia e rangi ho whakaofo eki. E whakamaloia whoki. E whakataha e whahenga tupu ho whai mone. E tā wata miai. Ko kore peke hu whanga pe he ngahi whakatapu koto pe. Ko osi hono au whaki. Pea tā peka mo ope whai ngāle koi. Ki whai peha ki topo no nope. I aho marungani. O utawi heni whoki. Ko e tangata koe ni ko Boaz Tuipulotu Ametisi Kailahi Junior. Whakapetai he o whalai ai o tua.
ka moe tau hiwa le whai mai ta mai o e koi. O le hoko si ai. Aho no tau taha. O bifo ke hiwa koe ni. Koe hiwa fo ke talamau koe ni. Koe hiwa fa family. Koe poasi. Tuipulotu Kailahi. Na hanga e hene koe whai whakau. Boaz Tuipulotu Kailahi. Nāne mona. Nāne whakaamu. Ia e purito Kailahi, ka maa Otolose, Tenifa Kailahi. Ka iaiha aho. E whaale ai hono waki mokuna. Ka tangata. Ia oi kia tei apa nani omi pena mohi hoa. Boaz Tuipulotu Ametisi Kailahi, Junior. Paula po whakau ke hingoa koe. Koe poasi pe koe Boaz. Ai maha winga ia, ai koe koe. Ke ui nahi hingoa koe hura mokuna. Te koe hinga i rea hepe nuu ai Boaz. Koe swiftness. The swiftness of Uhinga, the quality of moving at high speed. Perguntando hino poasi e hon, que a poasi sinia. Koitanata na fata hamu ne mea kotope. Nane tauhutaini. Kana e ola na lea ni ngau na whai. Ahau ni Semisi purito. Ka iai haku he. Lolo ai whanau ke nai whawhamamani e tai. Pe hanga ia ka mohi noa. O e tangata koe. Tuipulotu Ametisi. Ko hinoa tānak mai. E koe. Koe Ametisi, family, koe maka koloa, tala noa gei e whakau motua, koe ngahi maka e tahaua, na e ngahi aki, ai siwha, pe koe teua, o e tawa e ki. Pe nai whakatau moa, koe maka koe e tahaua koe a, ko haa Israelia, Tēnei toi e ka hoa koe, o e teua taua e kei. Nā e laine wha. Nā e maka e tonu, he laine. Laine ua. Mena kau e Ametisi he laine hono tonu. E au he laine hono wha. I taua noa e whakawa whohou. Koe Ametisi, Asia he tohi whakaha. O tui pai ka hata hai ten tai ho. Ai whakaha koe a. Hano ana aki, ai ala māloa. O Jerusalem whohu. Ka koe ala koe ni. Nai lana kia maka i tahaua koliwa maka kola koloa. Ka koe whika tahaua. Koe maka Ametisia. Koe maho inga teke tau hiro. I anga e mono tau wha amo e koe. I hono fua mōpuna. Boaz Tuipulotu Ametisi Kailahi. Koe sāmea e hon. Koe sāmea e tangata. Ko itan. Pe koe itan ni. Koe tangata na i kau hekau poto Israeli. E nāne la lalo hono. He loto au king te pita. Pe
Pela itai ki ai hamea. A kinte wita tentai ilo ki ai. Ko tangata pot. Kana i poto ana pia so mone. Ia. E tangata koni. Oia honu. Hawa he whatu same. O whatu ai same koni. Ka iai ha whangata e tō ke whanua i seri. Ko e heimi. Ko e same me hiwa. E se. Wai ako tau whiawhia e. Te ka waumia e same koni. Ke tau ulo tō aki. Ke tau tau maa whawhata. I hoko sia e Boaz Tuipulotu Ametisi Kailahi. Aho no aho wha e rei. Pe kua same kai. Pe he whatu same. Te uhiwa ki o tangata. Ai ngahi ofa. Ai edi. Ko hoko mutoni. E whakairo te tau tangata mo tau tangata. E le whai mōni. E whameni. Semisi korito ko maa Otolose. Koe aho koeni. Koe aho te kau hewaki. Aho te kau kalakalangaki. Ae whia. E he tau heo whae o toa ko le whai. E mā toas he hop. Te utama mo ki tau tau. Ke tau hewaki ke taimat. Ae ofa ae ki. Ke tau kalana ki ho tau tau. Ke tau hama whaka iro. Me he tau tarata ki he tau tarata. Ae ofa. Pe mo whai mōni ae o toa. Koe hae whai mōni ae o toa. Ae ne ofa. Nai talu me he kamata ngā. Pena ka pau me he mata tā ngata. Pane omia i hono aolo tof pēta ha. Ke pekia tā ka mana he kosi. Ke whai whatau hui. Koe whai mōnia. A ene ofa. Pea ku tau ka mau tau tau. Ke tau whakahawai ai ofa ko ia. Tau ngā kalanga he hanu. Tau whakaero. E he tau tangata pia moi tau tangata. Tala noa e whatsane. O whamea e ofa e ko ia. Halanga whale tainata. Ai ofa. Ai e koe ofa ko ia ai otoa. O halanga whale tainata. O ofa taima motu. Ofa taima wea. Ofa e otoa. O kune whai, ene tauhi, ai tawai o eiki koe. Te hame kua tui langi. Te aku maunga rea, te taunga rea kere hatanga. E he koe, pe moe whatau ane. Ke hauko mai a ene koe. Ke kere tamai o eiki koe. E whraua kune whai. Ka me taini ki tani. Wale no loa e ki tokani. He ngoa e ki tangata koi. Wa Ametisi e mamani. Ke ave kilangu. Pa ama Tuipulotu Kailahi. A hono moko muna koi. Ke ne hoko koe Ametisi e mamani. Moa Ametisi, ke whai tukutuk ki lani e tō taha ka tope. Opi ai, e tanga noa koe. Boaz Tuipulotu. Ko koe, ko tama ik. Ko wholwhoa e ahuni. Ko teu mai e tau eiki, ko tō taha. Tene hano, tālau, kāna e o lega e otua.
Ka mo fa am he hol. Ke fa ke tu ko ai family. Ke pur ama ore tua. Matawa be. Boaz Tuipulotu. Ho kwatu. Ai ta pot ai o tua ke koe. Ade ta ki ho fonoa. Wow. Ni pa ngalo taimi. Amen. Kita lot. O tua ma o koe. O mau tamai vai vai na fiona. O koe koe e universi. Ya koe koe ki he mea o kui ai. Na ake i he kamatanga. Ya koke i ho mau loto nga. Ya whai o tangat. O koe o kuke pore ki he maui. O ku maure aga ku mau hoi. Koe kauanga hala ki mau tauri hao. Whakamore at. Nā aku mau omi pehea hoi. Ke mau mai o whia pe, he mau mea toko nei. Ke mau tao longa whia. Ka ngaro e te mau tau, ai waki mea maho ena. Ke mau koumi te ati koe. He ko koe ho mau atua. Ko koe ao mau whamau i. Te aku mau whamau atu te ati koe. Aku mau whakatai atu ke awhio. Ka hiri hongo mai hoa logo si so kaisi. Kene huhui a mamani. Ke whaka more e mamahianga la. Whawhetai he o whahulua ho awhio. Whawhetai atu e he whala maono ne awhio. Ukihanga upiki matou he honu. Ai whakamanatu. Ke mau hewaki, ke mau kailaki. Ai awhai hotua. Ai whaimoni, ai awhiona. Pe koe opo koe akutara noa hau whakusame. O kuhange hala whare tangata. Pe koe opo tō mau e awhiona. Ta tau mea nia whi. Ta tau peha ni. Pia whai peha tangat. Whaga whetai atu. Ko hei. O lau maale maone nei. O kuke iho mau loto ha. O kuke whai ho mau tau ka pohi. O kuke whai ho mau whakamama. O kuke whai ano tāne kira ki mato. Koe whakahen hena ki mato. Koe mea e uta tonu ke mau whai. Koe tāla e uta tonu ke mau whauai. Koe omi e mamara ke mato. Koe hara whakamawharai ho mau mahe to. Ke mau kau whakahai he mau e whai koe. I e hebe tua e. Pea moe whewhea. I e whawera. I e hauko sea. E Boaz Tuipulotu Ametisi Kailahi. Ahono tautaha. Malo mo se so. Ai kau heo whai apsion. Malo mo e taki mo me ki whanui koe. Ako mau kore pe se so. Ke te whakaino hala. Tāi e tēnā ki la tō. Ai ke whameni ka nei. Ke lau hoko. Pa kau taulai ki te lau tāla hongo lelei. Ke au he potu katope. Ke lau hoko wa kau whamoi. O nema whakamu e koi. Kone laki mopula. Kene hoko. Kua kauta kene tāki ai o lea awhan. Toa kuma kore hawhio. Aere mai lau mai maunion. O ke nofo ea. He kātua na kua whai hea koe. Nea o koe kātua na whakamot.
Kau bau te ai siso. Te agule lei me ko te. Dole se bane ke amare mago. Kau mi ha fea. O mi ha pasi. O mi ha kalama. E kora ko fai he tamai koini. Ko whakamaro te ramo whafka. Toa ko mahot. Toi nai ngā ue o a koini. Ma kore whai tāpuak mai. A Tuipulotu Kailahi. Kau maa e o family. Kau maa e siasi. Hon lau mare maadon. Moimoi Boaz Tuipulotu Ametisi Kailahi. Kau maa e o family ka mo siasi ki a tiona. Whai aha mau whakakato. Mau kore katoa ngai meani. Yo hua whapesi suplais mo alo. Hanga koe a mau whamohi. Amen. Tege tau whakati ke himi hono ua. Tako kōri pēpā mai whakaamene. I e tamai a Boaz, Semisi Kailahi, ka mā Otolose Tenifa Kailahi. Mō ka taka mai ki muan, ke Moimoi, homo koha i e ki. Kono whaangeau ko me hono ko whongu, o e himi. Tako kōri atu ke tau hiwai kua tonu. Ahim koini. Pa ono noa. Kau ke whakamalo ia. Ae ka mai. Alo lau malie. Kau e ka kaio langina. Kau mō mamani Filipeni.
Te tau whai e tāpua ki whakaero ne. Boaz Tuipulotu Ametisi Kailahi Junior. Te tāpua ki mai koe si hoa mamoe le tau hei. Te whakaua mai skawa ni mamaka te koe mo le alofa. Ki hangai ko whaka mai asopa ka te koe mo le atua e merino. Boasi Tuipulotu Ametisi Kailahi. Ki hoko atu ki te koe. Ai ke resi ai eike. Mo e ofa ai o atua. Mo e whiohe a lau maare e maa ono ni. Ke ia te koe ia. Ka mō ki mautonu. O whai peo tai ngata. Amen. Paula. Pamaro ni ki he whaikau. Se resi oa. I he whakakakato ai konga uraki. Tau katoanga i he whiwhini. E mokini koni ko whakawhi atu ai whaikau. Tuipulotu Ametisi. Ke mea mai o tā waki. Ai mea tokoni. A tau hoko atu. Ke tau konga hana ua. Malo. Ko wari tau lotu. Kamai mas o mau hak pia moe loto whakamalo ia ko hui ko I kuna kaf hukupihana whakahoko e a koe. Hausi ai he ki kamai e koe ai maka maire mahu inga I he ne mokui. Ko taimi leo ke lawe ai ki he tokotaha koe ko Boaz hake mamana tu koe ri mahu inga e aho afion ke mo uia ki kamai e koe. Ka mau whakamalo ai ki ho afion. E ke o ha o whakatapa moe ngai whamiri e a koe ke toi humake a te ai mo uia ki kamai e koe ki ho afion. Te mau ilo ke koe ni mahu inga ho afion ke mo uia kamai e koe. Mau whiwhia la, ka mau tu whakatahe a koe ni o whakamalo ki ho afion. E ke mau ha ue a koe ni ko hi koe telu koe ni o ke o whai he whamiri na whorani mo nau whai he ao ho afion. Ko hi koe nau mahinga ia ke I tau I he koroa ko whaki ho afion. E ke mau kore ki ho afion. Kai ai ha mau inaspemi ai mau kore ki whakaki ho mau I ko hi koe ngai whatongia kotobe. O koe I he ahakoni. Koe mau lotu me mau hūk te koe I whawhake sisuka ais. Ako mau whakamui. Amen. Malo tui ki whaikau. Tuipulotu Ametisi. Tāpua ki tāmua tokon. Ki Semisi. Malo
doing ke ni moto ko. Iyo ne malo atau itu kita tempat kita programa. Kalau kamalo itu puro toto atau tadi kita dekat. Ngai me family kita buat ke kita programa ke ahoni Hilbe Pagawa Koni, Tete Mai Morea, Lea mi fai Lose, o Latu Palusa, Lea mi fai ai Polito, Coturei, Finis. Tete Mai Lea Koya e Taimin, Korea Tue Miki DJ, Tata Mai Bea Tau Ngai Fas. Ka tau tangkari ki o morea ko whewea taimiti nā māo ai nā whakahau na whatongia ko iai māo Yeah.
au pepe mo no ko mo patomia tata me ve DJ tata me te hai va no tata que amore ai de Malo DJ, ye mo di koni ko frafe to e le auloki. Ai family tamai o poasi. Ya tore infinise. Que me amayo frao con fatongia. Que te via vini. Kata ko te tau por kalama. Ko ik makai nga ko fatonga lang mai pe ai o matua poasi. O kuia e ngai mea ki kaure ka o ku tūpei tuani ki he konga mai ki o tō matau ia e mea ko e tā o ku lava ki tā wariwari au nau fofonga hange ha ko nau toru ke he kātuni pero ko e nau toru ko whe whaita ia e mea whaita i mua he receptioni i mua ko ia ku whe alo whaita ke asio i misi he itaneti Kona kutuku mai mua he. Ta kaure ka I ki peni o tuku iai mea ka jumping car solo I tua he. Ke kaure ka I ki. Kaure ka lalahi onte mo tā malake mea koia sirini nā mau o ki kia sirini ki totongia ke mea koia. Nā mau. Koia ko ngai mea ne o mai o mātua poasi. Whakawhiwhia ia ke ai whanau ki he whiawhini. Koe ni ko lea whakawhisi e ni e whakahoko atu I he taimini, maro. Tapu ki he awhio ai o tua I o tau lotolotonga. Whatapatu ki he whaise kau. Ta koukore ke u whakatulo watu. E ngahi tala whakatapu ko toa pe. Ko ne whai atu me wheitu uni. Na ai whoke rea kau mea tangata. Patu hala holonga ia ha tangata. Pa koen kou tuu whakafok whai pe au iao. O whai haki I rea Tuipulotu. Ke whafofonga ai aho. Ko ki I rea e mita nou pe hegu. Mone lau ka e whire motau whire mai whasi. He koe aho ene whia. Pai ki imita nou at pe ai ki rea. Koe ki rea koe teu whai. Teu talanoa pe ka Otolose. Koe ngahi wike ko mahiri. O mare pe ku tuki ange hoku matapa. Si iau ia Tuipulotu.
Pea wai fu o vare fo ke wai ke fa hu fia ta go ki fin moto masiva. Wai ke fa asiangi ha kau a. Tau osmo he au pea whanongo ke kaila. Tamai ko Tuipulotu. Pea ko pe ko Tuipulotu atu rei, ta ko Tuipulotu atu Tuipulotu. Pea o ia we pea tu Otolose. Ko hau ke hu fia i sok whare masiva. Tamai Otolose. Trei. Okay, ilo fo irea koe free country. Pea talange i olose ko mahino ipe. Ka kwange u whakao fo o asi. Tamai Otolose. Koe kuhinga turei e free country. He ompe sisu ke free. Pete ke fie whailerei. Pete ke fie se vanit. Pete ke fie whai kobi. Wheteri ha petanga tahe ne fie. Otolose. O whalahi atu. Malo e ako mo ui Otolose. E kai te ke lau e whaka o wha. Ka ke a uange. Tūngai he toto. Tako wako ai Otolose. Tako e mea koe se vaniti. O whalahi atu, kia te koe, kai uma ho whamiri, malo au pito ai whakalangi-langi. Tuipulotu. Tuipulotu. A po o wen. O wai o kai kele herea. O more pe a kakai. Nai whawhai kai whalala. Kai whawheta. He ko omi pesi ono hako. Pea tau fie ai. Ne ongo pe ko wongongo i tae lata. Ka ko iro pe. Otolose te ke ofai au. He ko omi e hingo au Tuipulotu i holoto whale. Whawheta i ke eiki. Tuipulotu. Koe kutala monu ia. Kai umai whangatoko ua o Tuipulotu. Pea peka mere siswha. Pea pehe ki he ka inga me he tutu anga ka wā Tuipulotu. Koe ka inga masiva. Mau o whalahi atu Tuipulotu kia te koe. O pape ke hange pe koe hingoa o atu ka koe. O ulunga ngarerei ka ta ofi ho ngutlau. Ka koe lotu mo ulunganga na fika uluaki ai pea Tuipulotu i he whamiri ko e ni i he mea kotoa pe. O tatau pe ai whae mo e tamai. Koe lotu pe. Ka kou whakamalo atu. Kia te koe Otolose mau kauma he whiawhini tuku peke atsi e mau tala monu Tuipulotu si. He kutoa toho tala vou o hoko ko whae. Tamasio na sareti na ake fonu heke resi. O mi foki ke aonga. O whaki he mea kotoa. Tamasi i ona sale tina ake fonu hekele si o mi fo ki ke u ao nga o whaki he me a koto
o whaatu ka te mautolo no kotopa. Malo, kamalo atu ni ka turei, firise, i herea taritari ko tau whanongoa. E whiawhi koni, mōni e lau, kuo mōrea te kakaine tau whaafalalai, wai toi pēa whiona koe makalau i kuonga ia. Pā koe tau whawhetai ia honi, neongo kuo puri atu a Tuipulotu Kailahi sinia, kai whawhetai ki o tua, hangi koe hae he sāme te au a whitu, wakai hangi koe whanau koe tofi anu i langi. Whakaina sea ke tau whamiri aki a Tuipulotu Kailahi sinia. Ukore atu, DJ, tae maa whasi pako ukore atu kau tutuanga kawa. Taimi kou tau maa whanai ka inga me tutuanga kawa, ke he atu, kore atu, tae maa whasi, tutuanga kawa katoa. Hopo ke ki olunga ka tau ki whamausino, Marie. Malo atu e DJ, malo atu kati koe. E momini koni te tau
Koko atu ki tau rea o noua, ai koe rea e whakafofonga mi whamiri o Otolose. Whakahoko atu ia e Latu palusa. Malo. Tulou. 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 Whatapu ke o tua. Ako ne ka puia e universi, whiriuri waki koen. Whatapu atu ke he tangata. O ona aho tau whakatataha he a koen. Tangata ko Boaz Tuipulotu Kailahi. Whatapu atu ke whaifikau. Nene whai ono o hake ki tau tolu a koen. Whaifikau munga se fes. Ade whatapu ki he meitanga. O tangata o ona aho. Ta mai kāinga eik. Ta mi he tūtuanga kawa. Kou whakatulo wat. O hiua. O maa maftuanga kawa. Ha tau I whanua. Kou whatapu atu ki he whamiri. Ei ki o tangata PFT. A koini. Tapu poke ki ha sola pe moe vulangi. O ku tui fio. I he aho kātoanga koini. Whakamore. O mi pea ngo fua. He mo tua pea mo maulalo koeni. Te u whakakato a te whatongia. O e whai whae. O tangata PFT. Mo whamore. Te ria na mu amanaki mai. Ia mea lelei te fua ki atu maa motoro a koeni. Koe ulu motua. O Otolose. O kune lolotonga whatongia. Ia konferenisi. O siriana tawataina o tonga. Pea ko hua ke ai o maa ki whainga maari e koe ni. Te u tāpuni ki whainga maari e koe ia. Pa ko whiawhia lahi ai. E aha koeni. Te u kau whakataha mo ki mau tolu. E whamaoni. Ki aha mahu inga koeni. Ko tui ko na panga maari e mea hana kotoa. Taki e motuani. Ko hoku whatongia. Talu me iani afu. Mi ono whao e whare koeni. Ko whatongia whakai whae e pe. Koe pou. Koe pena. Moe tokoni. Hono langa mo hono wha. Oi a family koe. Hange ko kulawe ni nai ko na panga maari e. Te ko oha ke tō taha koe ni. O wha o ene mo ui. Yo tau eik. Kako tahu. Whama ui. Tangane. Ai whakaukau.
Hange koe himi, ngā tau kamata hake aha koe ni. O kukumi e hei ki, ha whanau maana. Na koe a yongo whamiri, ko tau ngā whawhatongia pe ia ke whai. Ko tau puke tamai o eiki koe ni, ke hapai, ke whakatonga i mai. He ku kei kumi he eiki, ha whanau maana. Ka hala he takai urua ki, o e fōi. Puke peo hapai, takai ua, o e fōi. Te kaki pe ne mo ui. Ka orewa, kua whatonga. Ko tui e hoi fua mai a whaitoka. Te ko tau moimoi o, i he misi. Tamoe palani, nani ana ua ki ai. Tangata Boaz Tuipulotu, fie whafofonga ai atu. Aho kui. Ngai whae. Family. E me funga vai kopuna. Manau ana ua mai. Peange mai ni hala tuu e. Ke tau kau whakataha e maalari. Pamono hapai hake ho mo ui. Te aha koeni. O palahi atu, te whamore more. Ka whao ku iai harea mahe hei. Ko more ki mea ne teu i he ku mamata atu. Ke lauta a kakai. Ai ongo whamiri a koeni, mai fia. O whalahi atu te motolu, ka tawanga te tau maa. A kātoanga fia a koeni. Lewe malanga ka tu tau atu. Malo. Alo, whamalo atu ni ki he rea me ta whaki a Otolose. Koe hoko atu ke ta polo kalamate, ta hoko atu ki he pohi e keke, e tangata iki, e tangata peftei, pa pe foki ki he oa keke, e tukui ke whangawhae Tuipulotu. Ka kukore whamore atu DJ, tae mai ngā hoi whasi mai nautolu koe mi he waiko puna. Nā usio ki momoko e tangutu e maulolo ta polo kalama, whima te nau ki whamawhana aki. Tae maa whasi mai nautolu ate whasi koni, mai nau kainga mi pea kotoa, ho mau whasi e. Mario! Hey!
whamara te ngau tōru me he vai ko puna. Vela e tau kātoanga i he whiawhini. Te taho ko atu koe ni, e tau polo kalama, ai koe puhia e keke e tangata peftei. Pea mo e ou au keke, e whakaho ko atuia, e whangawhae a Tuipulotu. Pea kahiri ia, o ia ki nau tolu hene o kunau whierea maafana, a tā au pito. A tā au pito ki nau tolu whierea maafana, hiri e tau ou au keke ki he whiawhini. Pakahiri ngahi o rea maafana, pe tau toki hoko atu, ki ngai whakameite, o i krau kātoa ngai whiawhini. Ko ia i kūtuku atu e ni e taimini, mōminit koni ki he whae o wau o i keke, maro. Korat ke kaureka, mominit koni, kore mai midia, kore kaureka, ke nau mea ke kimo a kie o mauhiwa happy birthday ki a Tuipulotu. Kaureka, maulue atu kimo a kie. Kids, maulue atu tūmei mua, stand in front of the kea and sing happy birthday to Tuipulotu. All the kids, Mo, eke ki hola mo mito nolo, e tukpeo mo mito nolo ai. Mo laka atu. Tulaine, te teo ke hiwa happy birthday, Deke puhi. Iyo hiwa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear Boaz Tuipulotu Ametisi Kailahi. Happy birthday to you. Hip hip, hip hip, hip hip. Na tolu ko ke faita mo e tangata birthday, tu atu ki me minute ua koni. Kora te ke whahou mea atu ki eo ai hama ki laita pia mo e tangata birthday e haoni. Oh, wana! You are amazing, my girl. So beautiful tonight. You are the queen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Make a wish, make a wish, make a wish, make a wish, make a wish. Make a wish, make a wish, make a wish, make a wish. Somebody blow up the news. Tonight is only party, we got nothing to do. We go wild out, we got something to prove. We got nothing to lose. We might even end up on the news. Whoa, somebody give us some room. Blow up the smoke, let it rise and cover the roof. Tonight I'm rolling with the homies up in my crew. Hit the dance floor, breaking the rules. You should join us, you know you should. Anyway, when the music comes on, drop everything, get up and dance. I wanna see smiling faces. So be happy when you still have a chance. Be happy. It's your birthday. Oh, get up and dance. Because I'm nothing like some claim. Been through something. Let's pour champagne. Happy birthday to you.
make a wish. Mukama kuanga tari na isunga tiwacha mukwe. Wasune kulinda mukisaela kulembezo mutima buluni. Laba abana bo basante basumi basanyo kutenyo mokisi. Supera people full of faithful. Anyway, when the music comes on, drop everything, get up and dance. I wanna see smiling faces, so be happy when you still have a chance. It's your birthday, oh, get up and dance. Because there's nothing like some claim, been through some pain, let's pour champagne. Happy birthday to you, happy birthday to you. Make a wish, make a wish, make a wish, make a wish, make a wish. Oh, make a wish, make a wish, make a wish, make a wish, make a wish. You look so beautiful tonight, tonight. Let's celebrate your life. You are amazing, my girl. Tonight, you are weak. So couple up, everybody. Let's dance, everybody. Let's dance. Live your life, everybody. Life. Oh, tonight is your birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Make a wish, make a wish, make a wish, make a wish, make a wish. I'm a oh, make a wish, make a wish, make a wish, make a wish, make a wish. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Make a wish, make a wish, make a wish, make a wish, make a wish. I'm a oh, make a wish, make a wish, make a wish, make a wish, make a wish. Let's go.
Malo atu. Malo atu e labrelei e tau whaita ki e moi tangata peptei. Kore whakamoromore tau hoko atu ke tau programa kui ka api taimi. Mau toru kou mau kei fia whaita. Toki kolosi mai koi ki tuan ke tau whaita tau aia. Ka hoko atu e tau programa. Wana, koe me tau programa aia tau toru e whiawini. Ka tau hoko atu. Ni mamani kami pasal terela maika ki he ngai whae a Tuipulotu whakahoko e nau polokalama ki o au kike malo. Whātulo watu. Ka kōkore whamore atu. Ke uhu whanga atu pe. E tala whakatapu. Ka kato e whonua mo e lotu. Ne ka mata ki tangata ik whewhikau. Pea kou whanga atu ai. Ka tā mo oku ke u whakahoko atu. Ai whatongia o si ngā whae. Masiva ango. A Boaz Tuipulotu Ametisi Kailahi Junior. Pea neongo e mata umu.
ai ngahi kawe ngā. Pea mo tuku mo whaila ai ngahi whatongi a. Ka kou whainga pe. Tuipulotu. Hoku le lei taha. He koe mo oni ai. Ai le au takho tau whonua. Koe tama tu he whae. Koe vare ia tama. Whakaamu mo kakapa ho mauloto. Ka koe ni pe mea au mau. Au mau whakai atu i ahon. Koe whatongia ngā whae. Koe tumu aki. Ai keke o Tuipulotu. O ku hiki a pia mahono. Eki mama. Maata waihu. O ku hiki a kia. Ai whalapaongo huango kumi. Awhi aki. Ai ngā tu whātu walu. Whakamolu aki. Pe aku hiki aki hono keke. Ai whiwhat wha. Pea whakataha moi a ngahi katoliki vai. Pea mohono ngahi mea papalangi. O ku hiki a pea mohono tangutu anga. Pea moi tu anga o ene keke. Pea mea he tau mua e aho koeni. Tahine ko maata vai hu. DJ, hit the music. Kata whamole mole, koe tangutu anga ta moe tu anga o keke e tok whakahoko atu i he hiri ai katoa ngā. Whamole mole pe tahine wha, ka pau oku i kai te kefi. Fie maarie, kie ki koloa kua mau whaaki atu he ahoni. O atu a poase o tuku he sopi, ke whaka kakato aki ho mau whatongia. Kono ua e whatongia. Ta moe keke, oi ahoni. Koe keke ia e tangata e ki whaiwhekau, nāne lotu, ai aho poasi. O ku hiki ia, ake ai whala te kumi mānima. A ofi aki, ai fuatanga toka ua noa.
O kuhiki akia ahono fihu, whataha mohono katoliki vai, mohono ngahi mea papalangi. DJ, keep the music. Ko e tolu o e patongia, ko e keke hono tolu, ko e keke whakalangilangi ia, ai ki tamasi o ko ona e aho, ki e neongo wha e huki, ka ko e neongo te e pile ia e ahoni. Wa malo atu, ko uhi ko homo whakalangilangi. Ke mohoko, koe whae huki, a Tuipulotu he whiawhihi. Pea koe moone he lau, koe pare ngau e lelei, koe toi atu mo ngau e ta. Pea ku whiawhia penga whae e, ke whaaki a e keke ko ia, ma ki moua. O ku hiki aki ia, ai whala te kumi manima au whiake fuatanga, toka wanoa, whakamolu aki, hono mea hinehina. O kuhiki whakataha ia mohono katoliki vai, pia mohono ngahi mea papalangi. DJ. Tu anda bailando dembo por ahí, en un video mediándote sweet. Koe ke whaosi,
Koe keke ia a koe pea moau. Koe ngā taanga ia, koe whatongia, si whanga whae masiva. A Boaz Tuipulotu Ametisi Kailahi, Junior, lewe malanga, tautua o whātu, malo. Pomalo atu ki singai whae, Tuipulotu, rawarele ia o au keke, katoa ngā whiawhini. Tau hoko atu eni ke rea mawhana hoko, whakahoko atu ia, tangata i kukoini, pea hahiri ia, pea koe tau teu teu rewa u whamei te, kui koe taunga uwaki o tonga teu teu he taimini, hiri pe whaka lea koini, pea ta hoko atu ki ngai whakamai te he maro. Hara pe hau mau iro. Ho whakatu he ngai whakatapu ko chono pai. Tō mai whaika maari e koini ke whai ahare a mawhana. Pa koe kurea o kua. Te uki rawe ke he ingoa. Pe au toi rawe ke whamiri o lose. Kau ki rawe no no at ke ingoa. O tupunga i o e ahoni. Tuipulotu Kailahi. Ko Tuipulotu Kailahi. Nā ma pehe pe matupake. Pe hange koe rea e whewhine. Nā mahange pe aongo. Mahanga. Nā matupu ake. Whakatahape. Pakoe kurawe ke ingoa. Pakoe o wharanga mana tu. E ko wiroi. Koe ngai ahoi au pe hepi. O ku whawhange at pulotu ia. Ia te au. Mok family iai. E koe tuku koe aro tu, pe aroa pulotu a ave au. Na tange ka he plahi. He plahi, tai tari pe ia psiasi. Paura ki ave hoki family.
O kuranga whalanga manat. A hingoa ko ni he ahon. Tuipulotu Kailahi. Ko o kui. Ko siana mamai mea. Mamai e mea rotu. Me mea espanua. Ko hono tavi ia. Ko mea ia. Nāne maui aki. Tulowat. Kai tūmua ke urea. E fu tongo mga wā. Matapao na kau. Ka pau ka hapea hena. Tene ke atu. Patangi ke ai. Koe pea totonu ei. Kaura veki e tongo mga wā. Koe kukui. Ko siana ia ko makai no mano. Pea ko toa nau nau ilo. Ko whāna au nai toko wanima. Pa koe rai tāini. O ko tupu ai. Pa ku hoko pea lose ke mau kui. Ke siana ina ina. Ulu kero. Hero nai toki vare ulu ia. O lose. Ke kero kero. Ka koe hine ina o ku mau ia lose. Pa koe aga ia e mau tū. Ma tua lahi e ni kou tupu ai. Ko Tuipulotu ia. Nā e napa ia i pere ake. Pea mari e ki whamotu. O tupa e mo tua koe. Ko rea e nā sipa ia. Ai whamiri he tangata ura ki rea. Nau ki ia pe ki ai pa pe mai tangata te au. Si koko ki rea pa ki rea kohe ko urifi au. Iyo. Mauna ne ngoi pe. Aho na pai e mari. Na awa ke pe kau ke te au. Ulo tonga punau ki siapanyo ako. Pako e aho ni. Ko toki au mai ai. Pe fia apito e aho ni. Kau ngā kau. E aho whawhi fia ma whakoloa koe. Tuipulotu. Whaamo he matua nia aho. Kira lavai. Ai mea au pai o kui. Koe mamai e whanua. Pea mamai e rotu. Pea uia. Koe mea koe whaiwhe kau ia. He o kuipa Tuipulotu ia. Me he tunga whaiwhe kau o nofa atu i he awhi. Ke whawhanga me ai e ne whangasipi. Pa koe mea ai au ko ui. Koe whaiwhe kau ia. Ko o whalai atu. Ke o whamiri. O whalai atu ka ki motoru. Ia o whātu ke tangata pefte i o ao. Lewa malanga. Kau tatau atu. Malo, whamalo atu e ni kamani. E rea maa whana, ku tau whanongoa e whiawhi koe ni. Koe tau hoko atu e ni ki he tau ngai whakameite. Ka koe tangata, koe taurunga uraki e whai peia i he tangata peftei. Kau ki whongo i kina e tangata peftei o kuaro whetongi e ki e ne wala taurunga. Pe koe kore ate taimini. Koe DJ, taimenga whasi pe ko whamore atu. O kia e maurea i haano ko haano si i whakalahi ki he lotu. Pe kua ngaro i awe haano e haoni he nau moru maru pina tō tangut whakalongolongo. Ki ke naurea mai, ngai whakalotu pe. Ka kore atu, kore atu ke DJ, wei maa whoi mea ke nau ki ita. Whima ke nau ki ita whakawhie whia honi.
Kore atu. Kainga haa ano, me fu baka ko where unga. Baka tau pore ai. A te whasi ko nima ki mautou, mo ki wilo i loto he. Pemalo atu ki si kainga miha ano. Whakamore atu ka ting modol. Whamongalo ki modol. Fia fini. Tau hoko atu e lewa ki taurunga whikauruaki. Taurunga whakawa, whakahoko atu e tangata birthday. Whakahoko atu e fini moi koini. Malo. Ko le peke u whanga he ngahi whakatapu ko o se ono au whaki. Ka u ki i hawa tuai pe i he lau maari e tatau o whia e tau ki i katoanga ko ia i he whia whini. Ko ki i taolunga o amanakon ke whakahoko he taimini. Ko e taolunga ia e ki tamasi ko ia o tau o whalahi tahai. Ai au ne whakatahataha i mai ki tau tolu he whia whini. Boaz Tuipulotu Ametisi Kailahi. Ike ke iai halea ia e moua. Koe ki taulunga kono ku amana ke whakahoko e Tuipulotu. Ko ene whia pe i hoko sia hono aho whaelei. Ka ko iai ki mua pe a whakahoko e mataulunga. O ko whakawhi ia tuheni e ki maama o Tuipulotu. Tahine ko maa ata waihu. Ka tak whamole e ki pe mua. Ka ke ka tak mai mua o hu i e teki o Tuipulotu. Ka kapa e loto ia pe a vivili. Whakaamu me paki mai e whetu umo e la a. Ke whakakakato atu aksi o mawhatongia. Ko teki e ki taolunga Tuipulotu, ko ki paanga pe e wafe. Puke atu pe ia tahine maata, ke utu ako me alele. Pea ko e kotoa e ne ki tuu anga, o atu pe mua ke holo anga, he ilo na aonga. Ko iai DJ, ta imai mafas mo Tuipulotu ka mataulunga. Malo. Marie, ini apa sih pasahin sih? Marie.
Mari, whamaro atu. Whamaro atu ki e talunga whakawa. Hoi tau kātoanga e whiawhini. Whamaro atu ki e whakarangirangi ko mō whai. Mai tahine whahau. Tau hoko atu e tēni ki e taunga e whakameite. Hoki ke te harisi. Ko koe ko ku wawe mai. Ko koe. Koe ni ko mao mai e talunga o e whahu, māta waiu, e tau hoko atu ki ai, i he mominit koni. Talunga ni o e whahu, pia koe, nau tolu ko mao ko mo ngai talunga, mo ngai whakameite, o ki te aha tau nisi, ko koe tōku wawe mai, ho koe. Koe ko wawe mai, ho koe, ko mea e pehe. Pia e pure rewa siri ni ke tau, ke tau ka whakameite. Koe osi pe whakapare, koe motu e whasi. Kui koe api e tau taimi, koe me te tau oko atu ki ai e whiawhini.
Kora te momi koni, kau kore wai talunga e whahu, talunga a maata waihu, maro. Te gole te u hufanga atu i he ngahi tala whakatapu kotoa pē ko osono whakatapua. Kai ata mua ki he tine motu atu ani ke whakahauko atu e ki whatongia. Koe tau olunga eni ai ta ahine whahu o Boaz Tuipulotu Ametisi Kailahi. Ma ata vaihu. Ka tau ka whanonga ki haka atoanga. Tau tāpe ki toko taha ko ona e hao. Tāwhi kaua ki he tāhine whahu e hao ni. Ma ata vaihu. Boaz Tuipulotu Ametisi Kailahi. Oku ikai ke mo ua e ho. Ongo e ki mama. Hame a maau he ahoni. Ka kapa e loto mo whakau kau. Ka ko enpe ai ki me aguna kukuku mai. Ke whaki atu maau. Whalau ango kum paongo whakamolu aki ai. Whatanga taka wanoa. Ia e pia mohono ki i kato teu teu. Ko tauanga whoki i e kato teu teu. O whakafono ake e kaloni o mamani. Ki kato teu teu ko to mai iho e ki mama. Ko e tohi tapu. O kui kai ko a tohi tapu po o. Ke tohi whakatau mai ke whoaki atu. Ko e tohi tapu mo tua na e ngawe aki e ho kui. Pea ko osi lai ini ai. Ai ngahi peni kehe kehe. Mo ngahi vesi kehe kehe. Na ane teu teu ke whoaki atu maau Boaz. Boaz Tuipulotu Ametisi Kailahi. Ke ako whakatahai pea moho o tangata eiki. I he ngahi vesi kone osi hanga o maaka he tohi tapu. Whaki atu ia maau. Tauhi ia. Neongo ene motu a atua. Ka koloto. Ametisi. Tauhi he koe mo ui a ngā ia. Na e tuku mai e ho o kui. Ka ne awhe ia he ka kokoeni. O mai ke hoko atu. Ai tataki o e whamili. Ki e ki mama si ipe tene whai atu ho whakawhiewhia. Ke si whiewhia ai he koe ki nesi peia a ho kui. Mele ana he pisipa Kailahi. I kai kia mea mau, Boasi, koe ahoni ata. Mea mai. Ho i e teki. Ke wawe na ose whasika ngata. Hui paanga e uafe. Ke ai ake hao ki whakamokomoko. Ki tamasi ko Boaz Tuipulotu Kailahi. Ho i lewa. Ka taki e ta i mai whasika. Whasipena e sa i e kui. Boaz Tuipulotu ema mai ki loto haa ano. O wana. Tulo i e talaho
Malo atu, e la valere ia i talonga e taini pau. E se afkuini. Tau hoko atu pe ke tau ngai programa. Ngai whakameite, ko ia ko mau ono ne talonga. O ne whakameite, hoko e taimini. Ka pau ke iai, ka pau osi. Tala mai kau kere se ere wa tau kutoro ka tau whao ka tau whoki ka tau ngai api. Ka pau ke itoia ngai whameite, whakao ko mai e taimini, kui ke api tau taimi.
Io, kora TJ, tā me pēr ngai whasi na u kei teo teo hangai whameite. Marie! Io, Maro, ko e whameite te taha e hoko te reini, Maro. Kore peke hukanga he whakatapu, kai atamu e tine matua maulalo ko ini, ke whai ata ki whakame ite. Ki talunga ko ini, ko talunga ia ai whakamehi ki tanga o polito si. Ko ki tuanga, ko ki whalau ano, hawhi aka puatanga. Teki, ko ki tola pe etaha. O kukore at ka lose. O ke ilo ipe. Ko mau tolu ko ka ui tou. Ta ko mau iwi pe ema. Ai whakamehi ki tanga. Ko ki tola pe etaha. Na lava hapo ilore. A Tuipulotu. O ko atu e mau. Ko ngata pe ia. Ko mau iwi. Ko mau ofa o kulahi. Ka ke ilo i mai pe. Ai vai si o mau ni ma. Ofa atu ko por Tuipulotu. Pe amoho aho. Ko ia pe malo. Malo. Hoko atu ki talunga e
Ka me i tanga o Tuipulotu si mao. Ai pe fai nga fasi, i te ha fasi e DJ, fas lahi pe. Ha ki mai pe fu fas lahi ko e tau kakato ia. Faz lahi. Play there pro. Ko na tau hanga ke ki si koristonga o wana. Marie. Paula do negi he kameitanga o Tuipulotu si e avere la mo fai e via coi ta ho qua delle va ki da uma coi da ho ngi mo coi malo au pito kole ke hufanga he ngai tala fata po oso no faki kai ata mo oku ke whakalea atu e ai ki ta olunga masiva ko ni. Ko kuingoa ko na yo kapilisita fale kakala finau ka ko mauhoa ke tu ine au ke maka ko fele unga. Pea ko hinga o ko lea atu ai he aho ko i he fiaf ko ni. Ko hiko fine e ki
fae ke vai kasila kai tamai ke funga matoto ke lolo ahalai walu tunga uhiheni ke uhi ko fae ke tu angaia ai fine eiki ai fae a Tuipulotu Ametisi Kailahi chini a he fiaskoeni. Oku koita wolunga ok te fito he fae tangata a Tuipulotu si tamsi ko kalausa ka maho no hoa aspesio Tenifa kak mapiki atu peho na tua ai ki fae huk si tamsi ko mawai finau kai ke ngalo ai ofa ok fai Semisi Ipolito kai umaa a Otolose monaki foha ihe ekuon kita maiki mele naite kai umaa mele ofeina masi vai fiafinia ke whahonga te mo whakaha ake tu unga kumau iai ko ki mau tolu ia ko heke te lalo ke whai ho mau whatongia ko ngoto umu pe o ngata itu ka ko hui ko ahoni hanga e Boaz o hiki ki mau tolu whalanglangi he fias ko ni tu unga ai mafana mo o whai ki ta alunga masiva ko ni ko ia ko kole atu ke tahen ta alunga o koe ki tuanga ki ta wolunga e fiafini Foaki peia ma ai whae a Tuipulotu si imo ki te kia ko ki tola pe ua ake whai ake ha kai mektonola Semisi Ipolito to au whaat Malo atu whakao koe tarunga koe ni, ta hoko atu le waki ai. Malo. Mari la. Yeah.
malo atu e lawa le rei e tālunga koe ni. Tau hoko atu rewa ki e tālunga hoko. E whakahoko atu ia e toko taha koe ni. Kole ke uhu whangai ngai whakatap ko o sana whak ne whalene. Ka ata mua mo e whine motu atu ani ke he. Whakahoko atu ai ki mawhana noa pe aho. Ko auka e tō whine lahi au o tō masi. Mali o maata. Pea ahuake manatu ki ho mai maata. Nā ne hanga whakalangilangi i mau peki mau tolu. He kau ilo ko ho ofa ia mau e te mini koe whai ki atu. Pea ko ia i maata. Ka taki mua o lama mai o mau e te ki teki e ki tāhine niua kono ke whaataaki mau pe. Koe ki tāhine e nā ku alat ke si lava mai mua ahu ia tono ki pale mau. Kai toko mai anai. Tikai katak tai, me tukai fasa tai lulu katak. Mari. Oma ke maoni o wai fake uma. Malo ate la wa talunga koni. Talunga to masi. Ko to masi ku mama ate e Tuipulotu. Ku hoko rewa to masi ko e pure o family. Ko e pure fo o ne o family ko taki a mautolu. Ko malo atu Tomas. I he talunga mo whakamai te ko mo whai e whia whini. Tau hoko ate rewa ki e talunga koni. Whakahoko atu e whine. Maro. Ko le whamole mole a kei toi hawa tu pehe whainga maari e koe ni. Ke whakahoko atu a e ki i whameite koe ni. Koe ki i whameite koe ni. Koe taolunga ia e ngahi whae. Ko toa pe a Ametisi Tuipulotu. A Boaz Tuipulotu Ametisi Kailahi. Pe au ku kore atu heni ke
ko le whamole atu. Otolose Tenifa Kailahi. Ke whamole mu a ka te lava mai o whakahoko ai ta olunga ho whangatoko hua. Pea kokore atu ki tamasi tula whare Semisi Tuipulotu Kailahi. Ko e tuanga ho mo ta olunga. Ko e whala ko e keresia e ki. Awhia ke ne mesi. Ko whetai ko e ne tala o wha. Whaki mai hono alo. Pekia he kolosi ko uhi ko koe moau. Whamole atu ko si whangawhae ko e ni. Kai ke iloa ia ha me. Ko mea betaha mau iloa. Whai peha whatongia. Ke he peke lang ia e ko si sukarasi. Ko le atu. Ke tain taru ngā whamole. Ka ke lava mai ki lotu. Ko kore heni. Ki he ongo tamai ki o kuna a. O kia ia e sila. Awe toko taha ko e pare ia o Otolose. Kore atu he tula whare. Semisi Tuipulotu Kailahi. Ki ke lava mai ki lotu. Awe toko taha ke he tula whare. Ko e ni peho mau kotoa. O koa kotoa ia ka mo maloto. Ke hoko atu ai ka mo tauhi. O mo ki foha. Nai foha ki atu e. Kau si ho mau iwi whakalahia ke ne kere si pra mo ne mesi. Lewe vai malanga kau tatau atu. Marie. Kumaro atu kingai vai o Tuipulotu
Whakamei te ko mau whakahao ko e a honi. Ngai wholahaka ko Otolose, ta manatu ki taini me tā mai puro e borito. Ko mena e tō ai Otolose. Ko e ngai wholahaka ko ne whakahao ko. Ko ia e whamaro Otolose. Whamaro atu. Whakamatawe la mu vai a ni. Ta hoko atu e miki e tālunga koe ni e whakahao ko atu i he tangata i koe ni. Patapu peke a whia e lau maari maano ni tau loto tonga. Ia ko kore ke hufanga he whakatapu e whaikauna ni lotu e ahau. Pamalu atu he talamalu e whonua pia mo e lotu. Tu ke ata mo koe whainga maari e ko ni ke whakahau ko atu e tau olunga ai whanau ai whangamehiki tanga. Koe tau olunga kau mehiki tanga ne au si ai ia koe whanau e ni. Ko ta alunga e whakamehiki tanga ko e whanau e whakamehiki tanga ko i porito e ni. O whai atu e sipa Ko e mawe pe urea ko ki rea no abito pe au. O kai ke urea pe au, o urea pe au pe ka au mo whanau Nau hau he wikeni, ka mai se miska au, na tāne toko ua na whae Pe lawe i pe mo whai ahau. O tanga se misi ko fia au pito. Ko mea re rei e no fo meri no. Ko au, ko kehe au ia. Ko hea ho tāri. Nau tāne peke ai te uhau ka koe, ko e fihia. Ko e fihia ai hene tāri. E hau ka te au, ko e ahoni not together, mahi no rewa ko au. I kai, ko maa au ke langi. Hei kai ke uhange o whekau e whanau ke nau o ka wheitu. E sipa i beho kungutu au ka kumata. Ko uhinga ko ufuoloa i ta mari. He kui kai ke uhange au turi naua. Na nofu pe naua i apu. Te mau nofo pe. Te mau nofo pe toko hatu tūni ai o tua. Ke kononga ko mau whai. Kātaki. Kononga ta ngai ki rea. Ko ku wahako te tālunga a hepi. Ko hepi e. Ko tālunga ko a hepi. Ko tuanga ko hepi. Ko whala ua noa. Au fi aki toka ua noa. Ko au o mone lau ko. Ha mea pe ko pota wa ko ngako kumari. Ko mea ko na whai kumari ko ia ben ko ha whai. Pea ko te kia ki ko tālunga ko ai whanau. Ko pāngai wafi ni mangeau wha more atu maata. He ahoni. Tōno no e iwi ko ngata anga ia. Ko ulu ko si pā. O kia e ua whee ai. E awe ia maa Tuipulotu. Ko ni mangeau ia Paula. Ko mea ia whaho e ahoni. Pamore atu, mo laka mai tai mino toko ka tau alu he momoko. Ka tau hoko atu momoko, Mo kataki pe, lose, ko pea lose. Mo tuanga ko ta alunga, ko mea kato e a lose, Pea mo mea ia tamsipa ia ho. Mo kataki mua, te mo maa to o pe te tue rata to mai. Semisi potala e fashion sipa, e pahiva, ka semisi. Ake vape momoko ke kakai. Maro. Marie.
Mari. Pamalo atu kuka. Pamalo atu i rahoko ai whakameite o e whiawhi koeni. Ta hoko atu rewa ki a talunga hoko, whakahoko atu i a Siria. Maro. Whatulou atu. I he talaka atuanga. Ta tau kamata i e whiawhi koeni. Kai ata mai tifini motu a koeni. Ke whai peha whiawhia mo maafana. Ko hoko at peeni a e whawhiawhia me he tūtu anga kawa. Ko e ki tālunga koni ngā manaki e whai. Ko e tālunga ia e whamiri. A tangata iki a Tuipulotu Kailahi me he tūtu anga kawa. Tuipulotu. Maulere mai pe. E ahoni, ka kia ha mau mea ofa lelei ma au. Ka mau kau whataha mo e talamonu na e whai whekau e aha koeni. Whatawange, ke hoko ko hata mai o 80. Ke kalanga o talaki e kosperia e 80. I o mo ui. A ke ai manatu. Ka inga ko hingoa ko e ni. Ko whakahingoa ia, he lahi e whae, ke kukui. Tako ia i o kolere mai e ahoni, whafofonga mai, Boaz Tuipulotu Kailahi. Ai whanau, whakamopuna o Boaz mo Siria. Ai o whalahi aka te koe mo e talamonu, mo e whawhetai ke eiki. E tauhi ko ke inasi ai, o ke ausi ai ho tau taha malo he aha koeni. Koe ki teki o ku tuku, koe ki tola pe taha. Whake at peia maa koe Tuipulotu. Ke kumi ake hao ki foi lore malo. Tā mai peha whasi me tūtu anga kawa. Ko kore at ka Tuipulotu, mea mai o hui e teki, ko aho en malo. Maro. Mari. Malo tu Siria.
whakahoko e tālunga i e whiafukoni. Tau hoko atu ni ki he tālunga o e whanga mokopuna o Semisi tautaina wea mo mere whinau tautaina wea. Talo e nau teu mi he ono pongpongi o wā mai ki he taimini o kunau ki te onga tālunga pē. Ki whangilonga i whanau kunau whi tālunga pē au. Koe ai whakahoko atu rewa tālunga koe ni, maro. Te gole pe ke u whangatu he ngai whakatapu kai whakahoko ate ki tau olunga koe ni me whangamokopuna koe ni me motu. Semisi, Boaz Tuipulotu Ametisi Kailahi, oku kolava ai whemea tokoni, na e whai e uhiua. Monu ia uhiua o whemea tokoni Australia. Ka pana si whemea tokoni pia mo ene whisinga aue i tonga, peheni e tuku naua he vai he na kei nam ohua, kuwhanga e whakatapu. Ka guna monu ia, koe nao mai o whemea tokoni atu maau o kuna i Australiani. Oku si ofa mai a peito. Oku ki talango fua peito ke toke tahe tai nini. Ka pane i kai o si hola mai ia. Ki puaki ma peito ofa mai kia te koe he ahoni. Ne si i totokoto pe o whakaakea ki whare mahaki. Aku mau ilo i pe, koe mau ngā mea koe o whai, oku sio mai pe. Ka whehalaki, toka ngā hani i te nau fua ai hia. O kai kia ha me ai mau. Boaz Tuipulotu Ametisi Kailahi. Ka taki, koe tangi mokopuna en, mokopuna o peito. Ai mo whanga mokopuna tui mai au. Whanga mokopuna o uhiua, pia mo whanga whae. Ka taki mai, whahu, mea mai. Tahine whahu o fuku apasia au pito. Monu ia i polito e haon apasia e whahu. Whakalangi koe ui ke tangata eki. Mea mai whahu o mai eki i tamasi ia. Ho ia toi pare whangaki. Whanau koe nike. Ai aki hamoki i whakamoko. Oku mau ofa atu, ofa mai family, me he tapa kotoa pe kolope, ki o ki poko i mata, he ahon, whakaam ke nau si iheni, ka konau loto pe kua o mai. Ka taki o omi mo ai pasi me motu, ke nau si ki fia, ka nau te deu ke heka ke popao, aalo ki api, ofa at malo. Malo. Mari, tau lea te whasai, koe whasirahi au pito i. Talo mai ni e whamokuna Semisi, tau taina lea, pe na pere sinau tau taina lea. Mari.
Malo atu i he whakamokopuna ko ini. Toi pare ki tua. Pea mōru mai eni, mona mai ka angoro. Tau i pera o te mau ilo sini ki keisi o keisi mo toki mau ilo mea ko taanga. Whamaro atu mō lawa mai e whiwhini. Ka wau kei toi ngai whamaite. Ka pau ko e lawa e tau ngai whamaite ki e whiwhini. Ai no rewa ku tau au ki tumutungo tau polo kalama. E whiafu koe. Ko ia ko i mo pea pāsi e tau polo kalama ki e whaiwhikau ki ne whainga tau whakamaa popo. Whakamalo atu pika te ki mūtoro nukotoa. Mō lawa mai ki tau kātoa ngai. Ai birthday o te mai o eiki koini. Whamalo atu pē. Ko e hiri pē e whahoa te whakamaa popo e whaiwhikau. Hoi ki makainga. Ki te whemau ki te toi hame e wharini. Tuku mai pē ai shea. Pea moi te pire. Ko e toi ngā. O wō kātoa moia. Ki o monga hei api. Whamana toa ki tau kātoa ngā e whewhikoi. Ko iai e momit koni, e pāsi rewa mai kā ki e whaiwhikau, whai tau whakamā pōpō, o tau keresi. Maro. Tapu pea moe atia i o tua, e tau roto roto. E kukone ke hufanga he ngai whatapu koto pe ko so loa whaki. Tata mō ke whainga maari koe. Ke whakaosi e tau kātoanga he ahoni. O kuiloa. Ai whakanga malanga, whaka malanga e toka tā moino ploka. Ke kau malanga. Wawe ki olunga, wawe ki lalo ka alu ka kaya whanang be wawa. Ka e pia whini, ko na panga maali e mea koto pe. Ko tau ho tau langi, ai tau fia, ai tau haka, ai tau whakawhetahi ki a Sihova. Pea kune kau pea moki tau tō. I whakamao boaki, ai kātoanga o e whiaf koini, ai konga ki mui e sāme, walu ko mahi wā, mōnu ia ki nau tōru, o kunau ilo, ai ongo, o e whakawhia. He kunau ha ere bea Mosihova, o kunau haka, Ia ne whai toto nou. Pea kuni hanga hiki ki tau tolu. Ki o lunga. O tau whawhetai he mea kotoa pē. Hina anei he kamata ngā. Pena leau mai ki he ngata anga. O tau ngāu e he aho koe ni. O kune i waka pena ne whai ho tau tāke ki nā. Pea ku tau whawhetai kotoa pē. Wamalo atu ki he o family. I lava mai he whiawhini.
Ke tau kau ngā kau whataha. I e whia. E hoko sia e Tuipulotu. Aho no aho. Tau whakawhitai koto pe ki otua. I he mea koto pe. Tau munu ka te kumotolu. Amo mātu ko atu whiwhini. Tau whiwhia he eiki. Tau whiwhia. Tau hiwa aki. A ene o wha. Ke tau lotu. O toa maf. Ko koe ho mau whakau. He koe hau koe Israeli. Koe pūre koe ki mamani katoa. O mau whakapitai atu. He whiawhi. Mau inga koe ni. Ko ke whakataha ai o ngā family. Ie ke i katoa ngā whakawhiawhia whakafamily koe ni. Whakapitai nā ke i waka. O ke kapiteni he whalau. Ko mawau mai ki he ngāta ngā. Ko e maure a, whakapitai si sou. Ko ke whai ho mau whakakato. O la mai whatongi a. Ke kamana ki ke mau mātu atu ki he mau ngā hei pokoi a pei. Tōko ke mau manatu ki a te koe. Ko koe nā ke whai ho mau tauhi. E ke ko mau Moimoi atu. Ai katoa ngani ki a whiana. Whai ampilangina ho mau whakakato. Ka whai mai a ho mau tāpua ki. Tōku ke ringo ai meri no. Ia Boaz Tuipulotu Ametisi Kailahi. Ia mō ki mau tolu hon koto pe. Ia kresi ai ki ko si suklaisi. O wha ai o tua. Yo ia lau mare maanu ni. Ia te ki mau tolu koto pe. Whai pio tai ngata. E meni.
Italia